Tai tini o nobar watwi jorani kisa misa miyani simi tai tini jora sikiri hwnphano, watwi chok chok kwlai hwnphano, Kaitor chubaui o jorao Kaitor chwngno hamari rwkha. Ang bagwi chini kwthang Kaitorno hambai maya phano, Kaitor chubamani bagwi tai Kaitor twi tubumani bagwi. Tai hambai maya phano tini jorao chini Sadhana Baptist Association ni bebak workers rok, tai deacons rok, tai leaders rok, tai chini pal tangsong. Aboni logi logi belai kheno borom gwnang chini AGS Reverend Kishore Kumar Debbarma. Ang belai muitu mano chini tabuk jorao agini former secretary chengsawi chini Sadhana Baptist sikla bodolrokno kha srangwi tini o obo hai khe 35, 35 years chwng nasikha hwnkhe 1986 ni tabuk 24 chini kuthumani Kaitor hamari rwma bagwi tei kwthang tongna bagwi ang Kaitorno hambai ma rwo. Ang bagwi chwng kisa yapha khorok lai no Kaitorno hambai rwo. Ang bagwi tei Kaitor hamari mani bagwi tabuk 35 years tei 24 chini kuthum laimani Kaitor hamari tongmani. Tai tini bo kwthang khe Kaitor hamari bai tini o tai chini AGS ni TBC o bo represent tongmani bagwi ang belai no hambai maya phano. Tei aboni logi logi chini Tripura Baptist Christian Union ni ba Youth Secretary chini Reverend Porimal Kaipeng tini jorao chwng bai present tong phaimani bagwi bo belai kheno khatungkha. Abo hai khe chini okra pal song tongmani bagwi. Tei abo hai kheno khatungo chini logi logi Executive Secretary, tai chini Secretary, tai abo hai kheno President, Vice President, borok bo kwchang kwchang khe yang saka achukna jaga kwrwi phano tola o khom khom khe achugwi tongmani bagwi ang belai kheno khatungo. Ang bagwi belai no hambai maya phano obo hai khe chini panda no mwchang rwi tongmani bagwi ang aboni bagwi khoroksa khoroksa o jora kesebo hambai nani jora kwrwi phano jotono ang norokno kaisa kaisa khe chibai rwi maya phano chwng jotono yak tisaui chwng chibai rwlaino. Tamni bagwi khe chwng o pandani 2024, danai tamo 24 chini kuthumung a jorani bagwi chwng pandemic ni baksa chibai rwjakya, mask thupjak baksa namaskar tini rw. O mask thupjak khe bahai khe kirijagwi chwng hwno namaskar hwnlaio. Ang bagwi baksano chibai rwjakya, ang bagwi jotono chibai hambai. Belai kheno hambai tei committee rokno ang chukya hwnphano tini jorao obo hai khe jora rwmani bagwi, ani bagwi ang kaisa haino hai hambai phuru jotono chini family ni wngwi tai chini Sadhana Baptist Association ni pokho wngwi bo norokno chini hamjakmani hambai maya phano tai committee rok tini jorao no kisisa short sharing ya khe ba barasa khe kok sadi hinwi. Ani bagwi chini committee rok ya khe ba secretary Samson, chini Sadhana Baptist Sikla Bodol secretary, bo bo ano sajaka ringphuru mama, a salai phuru. Agini kisisa laibuma no short khe sai kisisa Kaitor kok sakai nang hinwi, atwi khe kisasa information jak tongo. Ani bagwi tini jorao ang kok sanani swkang belai kheno muitu mano 1986 o chini Mandai abo hai kheno school ma tongya, bazar set nogo khlai chini youth fellowship kuthum laimani tinini kahai chwng chengo thangnai 35 bosor ni jorao. Tai tini bai khe o kuthumani khe 24 bar abo hai khe kuthum laimani o chwng khatungwi tongo. Tini o ang belai kheno Kaitorni mungwi tai Kaitorni bisingtwi kwpal kotor hinwi uansugo tai norok jotono hinwi ang uansugo. Tini o chini present former secretary, president, oro chai tongnai kwbangma chini former tongo committee o Kaitorni hamari bai kwthang tong tongkho. Aphuru chini kunu choir team kwrwi Sadhana Baptist Association bisingo, Sikla Bodolni bisingo chini kunu choir team khajak kwrwi. Aboni bagwi a choir team a program o 1986 first kuthuma o Jampui Association ni choir team se chwng tubui phaio. Tubui phaiwi bongni drum set rok tongo. Aphuru chini kunu guitar kwrwi, kunu drum set kwrwi, keyboard kwrwi tabukni kahai. tabuk chini atta circle, ya khe sodor ni choir team tongo, tabuk noita. Aphuru tai chini sara sodoro to tai atwi kunu kwrwi. Belai khatungmani bagwi, waisa phano nukya khoni bagwi sodor no to drum set, Jampui Hill ni a choir team rok phaima rok nugwi, borok no tangwi nai rwngwi o, kaisa kuchuk jeng sa rok tang nai ba, kok ta kai rok no. Hwnkhe atwi khe chwng bwkha swnam lai o. Ani bagwi tini jora o Kaitorni hamari bai 35 bosorni ulo, ya khai tabuk 24 bar muthumani ulo Kaitorni hamari bai chini choir team chwng belai kheno taklaio, ang belai kheno nukjagwi bwkhao nangjakha. Taklai choir team rok rwchapmani je present khainani, tai puila simi je lead khai tongmani, bongni dress rok, kanmung rok belai kheno naithok naithok, belai kheno develop. Aphuru ang naisik naikhe chini bisingo shoe juta kanai belai kwrwi. Ang niji bo bai hawai chopol bai se kai phaio 1986 o. Tini jorao Kaitorni hamari bai a phasingo naisik khe Kaitor belai kheno hamari rikha. Tai kwbangma chwngno Kaitor hamari rikha. Ang tini o kok sana swkang thaisa sai painani muchungo. Tini o Kaitorni hamari bai chini former leader rok, iya khai former youth committee rok, tai former president rok, secretary rok, tini jorao chwng achugwi tongmani chair agio chwng abo hai khe tesa kuthuma o jotono achuknani chair chwng manya. Hai phano chini former khoroksa tini jorao noni bwskang kisa bumung sanani muchungkha, engineer chini Da Bisu ba chini executive, chief engineer wngnai, retire wngnai, thangnai 2019 Hejamara wngphuru bo ano share khlaima tongo. Pastor, waisa swk chwng oktwi chengwi da mano hwnwi. Ani bagwi tini jorao Kaitorni hamari bai chini former rokni bisingtwi khlai Kaitor kok samani bagwi, boni bwkhao mission vision tongmani bagwi tini jorao chwng o 24 bar kuthumao Kaitor chwngno kaisa hamari rwkha, borokni bisingtwi khlai Kaitor samung tangkha, aboni bagwi Kaitorni mung lobjakha. Abo hai kheno Kaitor jora rwmani bisingtwi khlai tini jora chwng phai sok paikha. Asa khlai Kaitor tinini simi o 13 tarik ni simi 15 tarik jora chwng o sajamo Kaitor chwngno hamari nai hwnwi ang kha kao. Phari tei kwbangma chwng sabaiya, tini o jora kesep ni bisingo ang thaisa thaini Kaitorni kok uansugwi sawi chwng paimani phasingo chwng thangchinai. Tophano belai kheno khatungo tini bebak former rok motamuti tongmani bagwi tai chini leader rok Kaitorni hamari bai khabrumwi samung tang tongmani bagwi tini chwng phai sok paimani bagwi. Phari kisisa chwng Kaitorni kok uansukmani phasingo ang thangnai. Ang o kok kisisa jora sharing khainani jorao kaisa jagani kok, chini theme bai milijak, abo hai kok thaino kaisa porio. Abo ang porinani muchungma khe Joshua chapter 1, verse 9, verse 8. Joshua chapter 1, verse 8. Ang barani bagwi ani tinini je o tamnai pulpit je kek kuchuk wngkha, aboni bagwi ang porne kisa kok sana kisa bejal kahai wngkha. Aboni bagwi ang chikon tai bara borokni bagwi ang kunu jaga thangna khe kisa dress kahai khe chumui thango. Dress kisa gorom khai thangkha. Hwnkhe dress kisa gorom khai thangkha khe ang bises khe hospital o office khe kisa hospital o ang teibo sa thangkha GB o. Kisa dress bai khe chikon phano chumui thangkha khe pasing jora khe ang coat rok chumui khe tight rok khai thang. Hwnkhe waisa phat phat khe aro security rok bachai rwo, police tongnai rok bo. Ang bagwi ang norokno koijao, ang kahai chwrai ba chikon hwnkhe kisa phata rogo ba office rogo thangphuru kisa dress rok kaham khe chumui thangjadi. Sonman no atwi khe. Ang bagwi tini bo ani oro kisa bejal wngkha. Jai hok. Porinai, o kereng bijap nini bukhukni kwmaui ta thangthun. O bisingo swijak tongmarokno kaham khe samung khlai mannani bagwi hor sal uansuk di. Hai khe se nini samung chanai tai chasanai. Ela ba poriman bisingtwi Kaitor chwng jotono kwtal khe hamari khaithun. Amen. Ang kisa surinai. Chini kwthang Kaitor, nono jora belai hambai maya Subrai. Nini hamjakma tei nini khairokmani bisingtwi khlai chwng uansuk maya. Abo hai khe 35 years Kaitor nwng chini o sikla bodolrokno hamari tubuwi tei tini o 24 omo hai khe kuthum laimani o Kaitor nwng chwngno hamari rwkha. Tai ang chukyano nini bwskango, lukurokni bwskango o tinini puila yachak songmani pandao kok sanani bagwi jora rwkha. Kaitor ang chukya nini seleng nini thani yapharo nwng tini chongmani bisingtwi tabuk o kisa jora nwng use khlaidi, nwng kok sadi, a kok thaino khnaui chini langma thepai manani bagwi nwng hamari khlaidi. Surima Jisuni Kaitor tini sano. Amen. Tini o chwng nasik naikhe chini theme bai milijak, obo hai kheno ang o kokthaino je porikha. Chwng chini theme nugo, Subraiyung norokni Kaitor norokni dagimarokno twi bebak khlai tongdi, tai norok aboni yagra eba yaksi. Oro bo swijak tongo, left and right. Norok ayang yaksi yagra ta nordi, ta ayang ta thangdi. Abo hai khe hor sal, day and night kok. Borokno muitu khlai tongdi hinwi swijak. Abo hai bai o kokthai bai belai kheno gwdaljak. Abo hai. Ani bagwi o sarik jorao kisisa ang norok bai kok sawi muitu khlainani muchungmani kankhe ani ang tinini topic sainamani oro topic kwrwi hai phano kisisa muitu khlainani bagwi ang muchungma khe prayer ani bagwi ang je topic sainama khe tinini bagwi prayer and obedience. Surima bai kok khnamani. Prayer and obedience. Belai kheno chini sak sakni langmao nangkukmani, surimani tai kok khnamani. Surimani kok khnamani. Chwng kok khnanairokno bebak borokno hamjago. Bwsarokno kok khnai tongkhe hamjago. Mothao je bororok kok khnaui tongkhai, mothani bororok hamjago. Tai chini society ni borok kok khnaui tongkhai hamjago. Aboni bagwi tini o sarik jorao ang sainakha prayer and obedience. Aboni bagwi Joshua no Kaitor abo hai khe Musi belai kheno boyas wngmani ulo, abo hai khe Musini ulo, abo hai khe ojama ba leader chongphuru Kaitor kok rwo, "Nwng je jaga tongo, ang nwng baino tongnai. Nwng tabo ta kiridi, tabo ta uanadi, Musino je law rwo, a kok twi nwng ta nordi." Abo hai kheno hor sal, day and night, tei left and right, ani kokno ta nordi. Tai nini samung chanani bagwi ani kok sob somoino muitu khlainai, hai muitu khlai tongdi, hai khe a samung chasanani chasanai, hamnaino hamnai. Tini jorao nasik naikha khe, tini o kisa jorao muitu mani ang obono uansuk uansugwi tongphuru, tai tini jorao chwng naisik naikhe life of Jesus Christ. Belai kheno Kaitorni songdari sajla, Kaitorni kok khnaui Subrai Jisu Khristo chuknohani nongkhorwi phaikha. Saboni bagwi? Nono ano phiyoknani bagwi, nono ano mwthangnani bagwi. Tini jorao Kaitor uanama singcha Subrai Jisu Khristoni bisingtwi tei bo gosiui samung tangmani. Nasik naikhe chwng Philippi chapter 2 verse 5 ni simi 11 no chwng nasik naikhe aro porikhe chwng nasigo Jisu Khristoni kaisa chwng nasik naikhe belai uanama singcha. Chwng bono as a Christian, chwng as a poito khlainairok, believers rok, chwng follower rok nasik naikhe Jisu Khristoni yaprino chwng himnairok nasik naikhe Philippians chapter 2 verse 5 ni simi bo Kaitorni songdari sajla bo Kaitorni sajla wngwi chuknohao tongmani bo sakno bukcha khlaiwi, seleng hai wng phai se ui. Tai kroso suda no, kroso suda abo hai khe no sakno yapharwi bo rwkha. Tai bo rwmani bagwi chuknohao tongnai, tei hao tola tongnai, tei bebak masa kwrwi twi swngcharo tongnairok yasku sungwi bono ma surinai hinwi sao. Ang tini jorao o kokthaini bisingtwi belai muitu mankha. Bo kok khnamani bagwi, obedient wngmani bagwi, Kaitorni kok khnaui phaimani bagwi, aswk dukhu kosto o, aswk khukti musujagwi, paithago bujagwi, tai thwi bini kaste kwlaiwi, thwi yorwi, tai paithago kroso kanta bujagwi, aphuru bo a samung payakho, aphuru bo bo sai tongkho, a kroso kanta bunairokno, o bororok tamo khlai tong, borok saimaya, o Kaitor borokno nakar tini so. Chwng khai waisa waile waitham sajakhai, tai waisa sakale, tai waini sakale, waitham kale kok ma phirok chanai sao. Kintu Jisu Khristo no nasik khe chwngno hamjakmani bagwi tai bini samung fulfill khainani bagwi a jora bo a kroso kanta bujagwi khachijagwi tongphuru bo o bororok tamo khlai tongkha borok sai manya Kaitor borokno nakar tini so. Chwng nugo aro Alambago Philippians chapter 2 verse 5 to 11 no amtwi khe bebak soimani bagwi, obedient wngmani bagwi, chuknohao bai swngcharo tei ha tola tongnai joto swngcharo tongnairok masa kwrwi twi bono yasku sungwi ma surinai, aphuru se mol painai hinwi sao. Ani bagwi tini jorao ang saimaya tini jorao je Kaitorni kok khnabaikha, saimansukha, aphuru se mol painai sao. Kintu tabuk khe chini responsibility, chini daito, tabukbo chini barja paya khna hinwi chwng kha kao. Tamni bagwi borokni thani-o o message, o kokthai mwthangmani kokno chwng rwi mayani bagwi. Ani bagwi o sarik jorao, o kisa jorao Subrai Jisu Khristo Kaitor bai dagijagwi chuknohani phaimani, tai bini samung tanglaimani, tai paithak jora bo soijakmani, khnamani, chini bebak samung jorao. As a sikla, tai chwng oro tini tongnairok, chwng Kaitorni bagwi dedication khlainai. Teibo kwbangma Alambago chwng nasik naikhe, biblical o nasik naikhe, Joseph song, Daniel song, sikla wngwi Kaitorni bagwi satokjakma phaiphuru, Joseph satokjak phaiphuru bini takhukrok bai, tai amo hai khe bini bugra rok bai jelo chopjak phuru bo Kaitorni sa, Kaitorni bagwi bo yaphai tongo. Kunu dino Kaitorno bo hamya wng saya. Ani bagwi tini o sarik jorao, kisa jorao ang koinai muchungo chwng joto siklarok, tai tini o jora tongnairok, chwng amtwi problem phaiphuru Subrai Jisu Khristoni bagwi chwng sakni yapharwi Kaitorni bagwi chwng dedication khlainai. Kaitor samung tangnai. 1986 ni simi chini former leaders rok tei Kaitorni bagwi sak sakno yapharwi tabuk swk jora tongmani bagwi Southern North Baptist Association o tini o Kaitor samung tang tongo. Abono nasik hwnkhe, tamni bagwi hwnkhe Jisuno naharwi khlalaimani bagwi chini leader rok. Abo hai khe Kaitorno suriwi tongmani nasik hwnkhe chwng o theme ni first chapter, o theme ni first chapter 5 verse 1 ni simi chwng pori khai chwng nugo Israel rokno Egypt ni karwi phaiwi tai Israel rokno kok saphuru o kokno hamari rwui Kaitor samano tongo. Aro chwng nasik naikhe tini ni theme no chwng puila pori naikha khe puila o aphuru Kaitor kok rw. Nwng o jorao kok khnaui tong khai khe nini je sumsok khlaimani, chaya khlaimani abono suchanai, nakarnai. Tai abo hai khe nwng kok khna kha khe 1000 year danai aro sai, saisa danai chini kok bai khe. Abo hai jora two, three, mane, third generation amtwi jora ang hamari nai hinwi sao. Obedient wngkha khe, kok khna kha khe, prayer and obedient, suriwi no kok khnaui tong kha khe, Kaitor aboni hamari bo rwman tongnai hinwi sao. 1000 years hinwi swijak tong aro. Saisa bisi abo hai khe ang hamari man tongnai hinwi sao. Ya khe ba third generation pontang borokno hamari man tongnai tei pok ya. Piri piri o hamari man tongnai hinwi sao. Ani bagwi abo saltham panda o chwng oro achuk lai phuru, tong lai phuru, kok salai phuru, tai bazar rogo thang phuru phano, obo Kaitorni borok, obo Christian hinwi recognize khlaijak manani, sinijak manani, manwi kisa dam ba kok salai phuru, restaurant bai sikla ni thangnai, nwng nanam twi hinwi sanai, Ingraji rok phano phak phak khlai sajak yaui, kwchang kwchang khai, like Jesus Christ, Jisu Khristo ni naharwi bono follow khlaiwi, hari chwng o panda no chwng obo hai khe no tini chengphuru simi paya sa. Tai kwthang tongsak Kaitorni mungwi prayer and obedience kok khnama bai chini sak sakni lamao thepalainai. Iswrno tei o kokthairok bisingtwi Kaitor chwng jotono kwtal khe hamari khaithun. Amen. Haino hai chini twiphangno ang borokno yapharwi. Hambai chini sarno bo Kaitorni kok kwthangno.